Dino Buzzati. Pelerin. Bitmek bilmeyen bir bekleyişin ardından artık umut kesilecekken Giovanni evine döndü. Saat daha 2'yi vurmamıştı. Anası masayı topluyordu. Kapalı bir Mart günüydü. Kuzgunlar uçuşuyordu. Birden beşikte belirdi anası. "Oğlum!" diye bağırdı. Koşup kucakladı onu. Küçük kardeşleri Anna ile Piotra da sevinç çığlıkları atmaya koyuldular. Aylar ayı bekledikleri, sabaha karşı gördükleri tatlı düşlerde sık sık beliren an gelmişti. Mutluluk getirecekti. Tek sözcük bile söylemedi o. Gözyaşlarını tutmak için büyük çaba harcıyordu çünkü. Ağır kılıcını bir iskemlenin üstüne koymuştu hemen. Başında hala kürk beresi vardı. "Dur da bakayım sana," diyordu gözyaşları içindeki anası, biraz geriye giderek. "Dur da bakayım ne kadar yakışıklısın. Ama rengin soluk senin." Gerçekten de biraz solgundu, tükenmiş gibiydi. Beresini çıkardı, odanın ortasına doğru ilerledi, oturdu. Öyle yorgundu ki sanki gülümsemek için bile çaba harcıyordu. "Pelerinini çıkarsana oğlum," dedi anası. Olağanüstü bir şeye bakar gibi bakıyordu ona. Çekinerek nasıl da boyatmıştı. Yakışıklı, onurlu olmuştu. Biraz fazla solgundu ama olsundu. "Pelerinini çıkar, bana ver. Çok sıcak değil mi?" O içgüdüsel olarak pelerinine sarılıp sert bir savunma hareketi yaptı. Belki de üstünden çekip alırlar diye korkmuştu. "Yo, bırak beni," diye kaçamak bir yanıt verdi. "Böyle daha iyi. Nasıl olsa birazdan gideceğim." "Gidecek misin? 2 yıl sonra döndün. Hemen gitmek mi istiyorsun?" dedi kadın üzgün bir biçimde. Bunca sevincin ardından hemen anaların hiç dinmeyen üzüntüsünün yeniden başladığını görmüştü. "Hemen mi gideceksin? Bir şeyler yemeyecek misin?" "Yemek yedim ana," diye yanıt verdi oğlu. Yumuşak bir gülümsemeyle. Bir yandan da çevreye bakıyor, sevdiği yarı gölgelerin tadını çıkarmaya çalışıyordu. "Bir aşçıda mola verdik, birkaç kilometre ötede." "Demek yalnız gelmedin. Kim vardı yanında? Sizin alaydan biri mi? Mena'nın oğlu mu yoksa?" "Yo, değil. Yolda rastladığım biri. Dışarıda beni bekliyor şimdi." "Dışarıda mı bekliyor? Niye içeri getirmedin? Sokağın orta yerinde mi bıraktın?" Pencereye gitti. Sebze bahçesinin tahta parmaklıklarının ötesinde sokakta ağır ağır aşağı yukarı gidip gelen bir karartı seçti. Tepeden tırnağa bir pelerinine bürünmüştü. Kapkara bir izlenim uyandırıyordu. Bunun üzerine anlaşılmaz bir biçimde kadının içinde büyük sevinç kasırgasının orta yerinde gizemli, keskin bir acı doğdu. "Getirmediğim daha iyi oldu," diye keskin bir yanıt verdi oğlu. Sıkılırdı öyle biri. "Peki bir bardak şarap?" "Bir bardak şarap götürebiliriz değil mi?" "Götürmemek daha iyi ana. Garip biri, bakarsın kızar." "Kim peki? Niye birlikte oldun onunla? Ne istiyor senden?" "Aslında tanımıyorum onu," dedi ağır ağır, oldukça ciddi bir biçimde. "Yolculuk sırasında karşılaştım, benimle geldi, hepsi bu." Sanki başka bir konuya geçmek istiyordu. Sanki utanıyordu bu konudan. Ona karşı çıkmamak için anası hemen konuyu değiştirdi. Ama sevimli yüzünde önceki ışık sönmeye başlamıştı. "Dinle," dedi. "Döndüğünü öğrenince Mariatta kim bilir ne yapacak? Kim bilir sevinçten nasıl havalara uçacak? Ona mı gitmek istiyordun?" Oğlu gülümsedi. Mutlu olmak isteyen ama gizli bir engel nedeniyle olamayan birinin görünüşü vardı yüzünde hep. Anası anlayamıyordu. Niye oturuyordu öyle? Niye girilerde kalan ayrılış gününde olduğu gibi hüzünlüydü sanki? Artık dönmüştü. Önünde yepyeni bir yaşam, sayılamayacak kadar çok tasasız gün, birlikte nice güzel akşam, dağların ötesinde, gelecek yılların sonsuzluğunda yitip giden, tükenmez bir gelecek vardı. Ufukta ateş parıltıları belirdiğinde onun da orada olduğunun, kanlı kalıntıları arasında göğsü parçalanmış, kıpırdamadan yerde yattığının düşünülebileceği tasalı geceler bitmişti artık. Sonunda dönmüştü. Daha büyümüş, daha yakışıklı olarak ne sevinecekti Marietta. Yakında bahar başlıyordu. Kilisede evleneceklerdi bir pazar sabahı. Çan sesleri ve çiçekler arasında. Ama niye solgun dalgın duruyordu, gülümsemiyordu da? Niye çarpışmaları anlatmıyordu? Peki pelerin? Ev böyle sıcak olduğu halde niye sırtından çıkarmıyordu? Yoksa alttaki üniforma yırtılmış, çamura bulanmıştı da ondan mıydı? Ama anasından
Ne vardı anasından utanacak? Acılar sona erdi derken hemen yeni bir tasa çıkmıştı ortaya. Kadının biraz yana eğilmiş sevimli yüzü kaygıyla bakıyordu ona. Karşı çıkmamaya, bütün isteklerini hemen anlamaya dikkat kesilmişti. Yoksa hasta mıydı? Ya da yalnızca hırpalanmış, güçsüz mü düşmüştü? Niye konuşmuyordu? Niye anasına bakmıyordu bile? Gerçekten de oğlu bakmıyordu ona. Dahası sanki bir şeyden çekiniyormuş gibi göz göze gelmekten kaçınıyordu. Bu arada iki küçük kardeşi hiç konuşmadan tuhaf bir şaşkınlıkla ona bakıyordu. Giovanni diye mırıldandı sonunda kadın kendisini tutamayarak artık. Buradasın artık, buradasın artık. Dur sana kahve yapayım şimdi. Mutfağa seyirtti. Giovanni kendisinden çok daha küçük iki kardeşiyle birlikte kaldı. Sokakta karşılaşsalar birbirlerini tanıyamazlardı. 2 yılda öyle değişmişlerdi ki şimdi sessizce birbirlerine bakıyor, söyleyecek söz bulamıyorlardı. Ama arada sanki unutmadıkları eski bir anlaşma uyarınca üçü birden gülümsüyordu. İşte anaları dönmüştü. İşte dumanı tüten kahveyle birlikte kocaman bir dilim kek getirmişti. Fincanı bir dikişte boşalttı, keki zorlukla çiğnedi. Niye? Sevmiyor musun artık? Bir zamanlar bayılırdın diye sormak istedi anası. Ama keyfini kaçırmamak için sustu. Giovanni dedi bunun yerine, odanı görmek istemez misin? Yeni bir karyola var, biliyor musun? Duvarları badana ettirdim, lamba da yeni. Gel de gör. Ama pelerini çıkarmayacak mısın artık? Görmüyor musun ne sıcak? Asker yanıt vermedi ama iskemleden kalkıp yan odaya gitti. Davranışlarında büyük bir yavaşlık vardı. Sanki 20 yaşlarında değildi. Anası önden koşup güneşlikleri açtı. Ama sevinçten yoksun, kül rengi bir ışık girdi yalnızca. Çok güzel dedi delikanlı cılız bir coşkuyla. Eşeğe varıp yeni eşyaları, pırıl pırıl perdeleri, bembeyaz duvarları görünce. Her şey yepyeni, tertemizdi. Anası yatağın diğer şeyler gibi yeni, pırıl pırıl örtüsünü düzeltmek için eğildiğinde gözlerini onun çelimsiz omuzlarına çevirdi. Anlatılamaz bir hüzünle doluydu bakışı. Kimse göremezdi bu hüznü. Çünkü Anna ile Pietro arasında duruyordu. Yüzleri ışıl ışıl, büyük bir mutluluk, yenilik beklentisi içindeydiler. Ama hiçbir şey olmadı. Çok güzel, eline sağlık ana diye yineledi delikanlı. Bu kadarla kaldı. Üzücü bir konuşmayı sonuçlandırmak isteyen biri gibi gözlerini kaygıyla onatıyordu. Ama özellikle de belirgin bir tasayla pencereden gerisinde birinin ağır ağır gidip geldiği yeşil tahta parmaklığa bakıyordu. Sevindin mi Giovanni, sevindin mi diye sordu anası, onu mutlu görmenin sabırsızlığıyla. Evet çok güzel diye yanıt verdi oğlu. Ama niye inat ediyor, pelerini çıkartmıyordu. Çok büyük bir çaba harcayarak gülümsemeyi sürdürdü. Giovanni diye yakardı kadın. Neyin var, neyin var Giovanni? Bir şeyler saklıyorsun benden, niye söylemek istemiyorsun? O dudağını ısırdı, boğazına bir şey tıkanmış gibiydi. Ana dedi az sonra donuk bir sesle. Ana gitmek zorundayım şimdi. Gitmek zorunda mısın? Ama hemen döneceksin değil mi? Marietta'ya gidiyorsun değil mi? Doğru söyle Marietta'ya mı gidiyorsun? Acıyı duyumsamaya başlasa da şaka yapmaya çalışıyordu. Bilmiyorum ana diye yanıt verdi o. Aynı boğuk buruk sesle. Bu arada kapıya doğru gitmiş, kürk beresini almıştı bile. Bilmiyorum ama şimdi gitmek zorundayım. O adam bekliyor beni. Sonra döneceksin değil mi? Dönecek misin? 2 saate kadar dönersin değil mi? Giulio amcanla yengene de haber salacağım. Düşün ne sevinecek onlar da. Yemekten biraz önce gelmeye çalış. Ana diye yineledi oğlu. Başka bir şey dememesini, susmasını, acıyı arttırmamasını ister gibiydi. Gitmek zorundayım şimdi. O adam bekliyor. Yeterinden fazla sabırlı davrandı. Sonra yüreğe işleyen bir bakışla baktı ona. Kapıya yaklaştı. Hala sevinçli, küçük kardeşleri sokuldular yanına. Pietro, ağabeyinin ne giymiş olduğunu görmek için pelerinin eteğini kaldırdı. Pietro, Pietro, dur ne yapıyorsun? Bırak Pietro diye bağırdı anası. Giovanni'nin öfkelenmesinden çekinerek. Yapma diye bağırdı asker de çocuğun davranışını görünce. Ama artık iş işten geçmişti. Gök mavisi çuhanın iki yanı bir anlığına aralanmıştı.
Giovanni, güzelim benim, ne yaptılar böyle sana diye kekeledi ana, yüzünü elleri arasına alarak. Giovanni, kan bu. Gitmem gerek ana diye yineledi o ikinci kez, umutsuz bir kararlılıkla. Yeterince beklettim onu. Hoşça kal Anna, hoşça kal Pietro, Tanrı'ya emanet olana. Kapıdaydı artık. Rüzgar sürüklüyormuş gibi çıktı. Sebze bahçesini neredeyse koşarak geçti. Parmaklık kapısını açtı. Kül rengi gökyüzünün altında 2 at 4 nala fırladı. Ama köye doğru değil. Hayır. Çayırların arasından kuzeye, dağlara doğru. 4 nala gidiyorlardı. Bunun üzerine kadın anladı. Yüreğinde hiçbir şeyin yüzyıllar boyunca bile dolduramayacağı kocaman bir boşluk açıldı. Pelerinin öyküsünü, oğlunun hüznünü, özellikle de sokakta bir aşağı bir yukarı dolaşan gizemli kişinin kim olduğunu, yeterinden fazla sabırlı davranan o uğursuz kişinin kimliğini anladı. Giovanni'yi sonsuzluğa dek birlikte götürmeden önce anasıyla helalleşsin diye eski evine getirecek, parmaklığın ardında dakikalarca ayakta, tozların arasında, aç bir dilenci gibi bekleyecek kadar bağışlayıcı, sabırlı davranmıştı o dünyanın efendisi.